Nyob zoo rau peb ib tsoom me phooj ywg Hmoob cov uas mob thiab tshua sawv daws. Sij hawm no kuv yuav coj peb los mus tham txog kev siv tus tshuaj ua ke yom. Es yog leej twg xav siv no los cawm los nrog kuv peb sib tham tau. Yog tias leej twg tsis xav siv no los tsis ua cas nawb. Tseem ceeb tshaj plaws yog peb cov txiv tsev lossis peb cov niam tsev yuav tsum tau paub txog tej no thiaj pab tau rau peb cov uas nyob yav toj siab, es deb kiab deb khw los yog deb kev kho mob, es thaum twg muaj mob no los peb ceeb laj mus tau thiab. Yog li ntawd peb los mus nrog kuv tham txog kev siv tus tshuaj no ua ke nawb. Yog hais tias leej twg tus niam tsev nws yug tau me nyuam tag nyob hauv lub hli ntawd, es dhia dhia taub hau lossis ua kub ua no tej, ces ua rau qhov muag daj daj, ncig ncig muag, mus tsis taus kev, los yog mus kev ces zoo li yuav vau tej yom. Ces kuv qhia rau peb os, peb nqa ib lub ntim thiab ib rab riag, peb los mus muab plaub tus ncej na, uas peb ua tsev ntawd, lub tsev uas peb nyob kiag ntag, plaub tus ncej uas nyob rau plaub ceg kaum ntawd na, ces peb nqa riag thiab ib lub ntim coj los mus txog peb ib tug ncej li ntawd ces peb rho riam maj mam txiav peb nyuag qhov me me tso rau hauv lub ntim ntawd, ces peb coj los mus muab ib cov dej kub los yog cov dej uas peb tshob tau npau npau ntawd, peb laub kiag hlab li ib ntav ntim los yog ib qab ntim tej, ces ib pliag txiag txiag peb muab rau nws haus. Yog tus tib neeg twg haus ces li ntawd xwb ces yeej yuav zoo thiab yom. Ces yog nyob rau hauv lub nruab hlis ntawd ces peb muab tshuaj suav tej rau noj los peb kuj ntshai nyob tsam txhaum rau nws lub cev, ces peb ua li no. Yog tus uas haum thiab ntxim ces yeej yuav zoo nawb. Yog kuv coj peb los mus tham kev siv tus tshuaj li no. Yog peb cov uas tsis tau paub tseeb no los peb sau ntaub sau ntawv nug kuv, kuv yeej nyob tsis deb ntawm zaj uas kuv video uas kuv ua no na. Yog leej twg tseem tsis tau paub tseeb no los sau ntawv nug kuv tau. Kuv coj peb los mus tham thiab los mus siv tus tshuaj no. Vam thiab cia siab tias peb ib co me phooj ywg, peb mloog tag peb yuav to taub thiab siv rau los kom zoo nawb. Yam no ntshe yog tsis haum xwb, yog haum ces yeej yuav zoo thiab. Peb cov uas nyob yav toj siab ces peb deb kev kho mob tej, ces thaum ua li no ces peb ua li no rau nawb. Thaum kawg no, thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Yog peb mloog tag es peb nyiam thiab peb xav kawm txog kev siv tshuaj ntxiv no los peb sub rau kuv thiab, pab sub rau kuv thiab pab txhawb nqa kuv kom kuv tso zaj tshiab es nej thiaj yuav pom nawb. Ua tsaug ntau.